L'aube se glisse doucement sur Olifantrus, s'étirant des nuances d'orange et de rose sur les collines de schiste et les dunes rouges. La route qui mène vers le secteur des Dolomites se déroule lentement devant nous, comme si elle voulait nous préparer à un autre monde. Un bubal roux solitaire se détache rapidement, sa robe rousse capture les premiers rayons du soleil, tandis que ses cornes recourbées semblent pointer vers un ailleurs qu'il serait le seul à connaître. Puis comme un écho à cette présence, un oryx gazelle surgit entre les acacias, majestueux, avec son masque noir et blanc et ses longues cornes droites comme deux javelots. À mesure que nous avançons, la vie s'anime lentement, un vautour africain ou un vautour auricou, silhouette immobile sur un arbre épineux, semble hésiter entre saluer le matin ou attendre que l'air chauffe pour gagner un courant ascendant. Le paysage change presque imperceptiblement. Les acacias se tordent en silhouette plus noueuse, le terrain devient plus pierreux, les vallées se creusent, et l'horizon se hérisse de collines striées de dolomites. Les autruches, elles, préfèrent l'élégance nonchalante. Elles avancent à grands pas, les plumes sombres ondulant dans la brise, le cou tendu comme un périscope attentif. Puis les Alpes de Burch, elles apparaissent ensuite dans la lumière rasante, silhouettes rayées se découpant dans la poussière dorée. Ils avancent avec une prudence calculée, comme s'ils connaissaient chaque pierre du chemin. La végétation devient plus dense par endroits et le relief se resserre. Entre deux bosquets, deux girafes apparaissent presque par magie. Leurs silhouettes élancées se fondent dans les troncs d'acacia et leurs mouvements sont si lents qu'on pourrait croire qu'elles flottent. La route serpente ensuite entre des collines de dolomites qui jouent avec la lumière du matin. Un oiseau discret, peut-être une outarde de Hartlob, se fige dans les hautes herbes. Son plumage moucheté le rend presque invisible et il semble nous défier à un concours de patience. Le décor devient toujours plus minéral à mesure que nous approchons du cœur du secteur. Une outarde de Caury se déplace à pas feutrés près d'un point d'eau, massif, imposant, mais animé d'une grâce silencieuse. Cet oiseau, l'un des plus lourds capables de voler, avance comme s'il ne voulait déranger ni l'air, ni la lumière. Puis un chacal à chabrac traverse la piste, rapide et discret, comme la dernière virgule d'un récit sauvage. Les ombres s'allongent, l'air se refroidit et le silence reprend sa place naturelle. En quittant les Dolomites par la piste de Galton Gate, le paysage change presque comme par magie. Les collines sombres et arrondies en Dolomites laissent place à un bush plus ouvert, puis à ces grandes plaines blanchies par la calcrète, cette croûte calcaire héritée d'un ancien bassin tectonique. Sous nos roues, c'est toute l'histoire géologique de l'Ovambo qui craque doucement, comme si la terre commentait le voyage. Un peu plus loin, un Steenbok surgit, minuscule fusée rousse, oreille XXL, regard en mode je n'ai rien fait, je vous jure, puis file dans les herbes. Plus discret, mais toujours là, le grand coudou femelle apparaît entre les feuillages, robe grise rayée, regard calme, démarche fantomatique.
mweno manandumbo makululwa twaleo vengi twaleo jipandi munia twaleo njunga mukuvale kale kwete twaiye natwiko jakuzengwa otate no mama owe kitwalile kunde njanja kuchitonge kucha menwa walanjipo zaondera kombe ya mujaji muru À l'approche d'Olifantrousse, la végétation épaissit. On croise des gnous bleus à barbe noire, des autruches, des springboks, des tochins, une autruche aussi d'Afrique qui traverse la piste comme si elle avait un rendez-vous et aucun sens du timing. Le bûche devient un théâtre et chaque rencontre, un petit acte improvisé.